Kuulake mind nüüd kõik. Ford Edge on olnud tootmises üle 25 aastat. Ta oli meil müügil kõigest paar aastat. Tuletage meelde aegu, kui olite veel mabamees, keskused olid avatud ja Ilves oli teie president. Nüüd on head ajad tagasi tulnud ja Ford on toonud Euroopa turule Exploreri, veel suurema ja uhkema džiibi, kui seda oli Edge. Kas see Explorer võiks olla sama kihvt kui näiteks Highlander ja sa võiksid kaaluda seda alternatiivina Highlanderi või millegi sellise ostmiseks? See selgub. Algavast naisluksuri proovisõidu saatest. Uus Explorer suudab lollitada natukene Euro 6 igasuguseid heitmenorme. Tal on 3-liitrine V6 bensiinimootor, millele on külge kruvitud siis elektriajamgeneraator ja 13,6 kilovatt-tundi siis omav liitiumioon aku. Ja 48 kilomeetrit on võimalik temaga sõita puhtalt ainult elektrijõule. Ja tal on 10-käiguline siis automaatkäigukast. Keskmine kütuse kulu peaks olema 2,9 liitrit sajale. Kas te usute, et see on nii? Muidugi ei ole. Kuid selle eest ta jõuab tossida nii suurt hobuse treilerit ja tõepoolest haagis võib olla 2500 kilogrammi kaaluv. Ja tal on kohanduv püsikiirushoidja ja liiklusmärkide tuvastus, sõidureal keskel püsimise abi, 14 kõlariga siis audiosüsteem siis parematel varustusastmetel. Sees on olemas 10,1 tolline siis meelelahutussüsteem ja siis 12 tolline siis näidikupaneel ja 3-tsooniline kliimaseade ja igasugused sõidurežiimid, millest ma räägin kohe lähemalt. Ja kui aku laetuse tase langeb liiga madalale, siis ei hakka tööle mitte ainult bensiinimootor, vaid bensiinimootor kuus siis elektriajamiga, ehk tal on alati midagi varuks, et ta oskab alati kombineerida. Tal on siis, kui see laetada 230 volti siis omavast sellest siis pistikust, siis kulub selle laadimiseks siis 6 tundi või isegi natuke üle selle, kuid kui sa laetada siis sellest Fordi spetsiaalsest laadijast, mille sa saab panna endale siis kuskile öökapi peale, siis kulub selleks 4,5 tundi, nii et mitte üldsegi kaua paned õhtul laadima ja enne magama minekut on täis ja hommikuks valmis sõitma, kui just külm ära ei võta. Ja ta saate ükskõik kuhu selle autoga minna. Ja nelikvedusüsteem uuendab oma igasuguseid teadmised iga 10 sekundi järele ja ta oskab alati sulle appi tulla. Ja tal on igasugused sõidurežiimid nagu siis sport, siis metsaradade libedal sõidumise jaoks, pukseerimise jaoks ja ka siis ökosõidurežiim ja ka sügava lume läbimise sõidurežiim ja need kuvatakse kõik selle suurel näidikupaneelil. Pimenurga jälgimissüsteem ja siis igasuguste kaameratega suudab ta ennast ka ise peaaegu ära parkida. 12 topsihoidjat on tal olemas ja meetri jagu on tal siis ruumi, pearuumi, nii et sa ei pea kartma, et kui sa oled ka suurem meesterahvas või et siis sul pea ei mahu ära sinna ja auto jääb ostmata ei ole nii ja 1,5 meetrit on siis õla ja siis puusaruumi. Ja siis tal on siis 2274 liitrit siis pagasiruumis, kui kõik istmed on all ja 123 liitrit siis, kui on kõik istmed, 3 istmerida üleval. Ameerikas sa saate kätte 32 000 siis dollariga, mis on tõepoolest võrdväärne konkurent nii siis sellele Highlanderile kui ka paljudele teistele, kuid Eestis on ta hind ikkagi 65 000 dollarit, tähendab eurot, siis selle hübriidversiooni pärast, mis tal ainult valikus on nii, et Highlanderi alternatiiviks seda vaadata ei saa, aga kui sul raha ja julgust ja tahtmist rohkemaks on, siis osta uus ja kihvt Explorer. Minule meeldib isiklikult väga ja on vägagi palju minu südamet võitnud.
kohtume juba nädala pärast.